Anai mĭt wa ƀing gơyut, tơlơi ră ruai dŏ rơkơi bơnai aka truh thun pơkă, hăng dŏ akiam drơi kơtak mơ̆ng sui, lĕ sa kun gan prŏng, hăng bruă pơđĭ dlông kơjăp hiam tơlơi hơdip kơ ană plơi kual djru pơđu aset lĕ hrŏm. Kơ sĭt nik mơnuih, amăng bruă lĕ jăn, pơjing rĭ hơdôm sa dram đôč sui lu rơnŭk, sa dram lĕ tơlơi rơwĕ, lĕ rơmon rơpa, lĕ hơdôm sa dram truh rơnŭk tơdơi. Dŏ rơkơi mơ̆ng 17 thŭn, wơ̆t hăng sang anŏ dŏ bơnah, pơkiăng yua lĕ ayŏng adơi hrăm djuai samơ̆ ung mô̆ amai kơpuih hơhŏng, ƀơi plơi Ngo Rông, ƀao Ia Krel Ri Kơ, ăt pơdŏ. Hăng sa dram mơ̆ng tal pơdŏ ung mô̆ anŭn, rơbeh pluh thŭn rơgao, nanao lĕ hơning rơngot, lĕ tơlơi rơwă ƀu thâo suaih mơ̆ng dua čô ană anet. Dram hĭ kơ anŭn ñu djŏ kơ anih. Ñu djŏ kơ anih, kơ djŏ lĕ ñu mơ̆n, ñu djŏ amĭ kơ djŏ yă. Jing kơ djŏ lĕ amĭ ama ñu, kơ djŏ lĕ ama ñu, kơ djŏ yŏk. Amĭ ñu, kơ djŏ ai. Dua mơi mơ̆ hĭ. Arăng lĕ, arăng ră wơ̆t lĕ ƀu brơi mơi dŏ wơ̆t, anŭn ñu ƀu ngă amĭ ñu hiăp, amĭ ñu ƀu brơi čăk wơ̆t hiăp. Ñu mă pơkă phun rơ̆k ñu tui anŭn ñu. Ñu pơmă tui ñu amĭ ñu pơkă. Wa ñu pơmai ñu pơmă pĕč tơ mơ̆ng ñu, anŭn lĕ, ta mă dŏ hĭ, mă ñu kĭt pơkă amĭ. Anŭn ñu kơ Yêsu mă bruă Yuan, kơ pơ hmâo blơi lĕ brai. Lĕ hmâo lih, hlâo kơ ta tâo, ta tâo, ta blơi brai. Tapi hmâo lih, sui ñu mă bruă Yuan, čăp pian iâu, ñu mă bruă čăp pian mă iâu. Si lĕ ñu nao kơ mă brai amĭ. Dŏ rơkơi bơnai giăm drah kơtak, kơplah hơdôm mơnuih hmâo hrăm kơnung djuai sĭt lĕ tơlơi dưi amuñ rơhuaih kơ hơdôm lĕ drah kơtak ƀu klă. Tơlơi rơwă pơbưp tơkeng hơdôm lĕ ană djơ̆ rơwă, klă ƀôdah djơ̆ rơwen. Mơ̆ng hơdôm tơlơi hơning rơngot pioh klĭ, lu sang anŏ lĕ bruă ngă mơ̆ng dŏ giăm drah kơtak. Yua anŭn bruă anai lĕ phrŏ ƀu rơđah. Thŭn 2021 amăng čar Gia Lai hmâo dua ung mô̆ dŏ giăm drah kơtak, hăng pơƀuh hŏk mơak lĕ dua thŭn anai ƀu čih pơthâo bruă ƀơi. Dŏ giăm drah kơtak, phrŏ samơ̆ rơnuh ung mô̆ pơdŏ aka truh thun pơkă ƀơi lu kual ƀơi lian amăng čar ăt dŏ dlông. Bruă pơdŏ tơdang aka truh thun pơkă, tơlơi anŭn tơkeng ană ngă lu sa dram, biă lĕ hăng pran jua mơ̆ng amĭ hăng ană. Ƀơi anih phrâo tơkeng, xã Ea Jrao Čơđai, čar Gia Lai, hmâo lu bruă čơđai tơkeng aka djăp blan, hmâo amĭ ƀơi hnư thun 57 thun. Ƀă gem tơkeng ană tơdang aka djăp thun. Čơđai tơkeng rai juăt djơ̆ tơkeng aka djăp thun. Ƀu kơtraŏ hăng hơdôm tơlơi rơwă pơkŏn ƀơi črăn thun phrâo tơkeng. Hăng hơdôm čơđai anai leng kiăng sa bruă wai rơnăk hmâo hơjăn. Anai lĕ bruă mơ̆ hơdôm pô amĭ thun aka truh đeh dăm bưp djơ̆ hăng lu tleh tơnap. Adơi 15 thun, ƀă gem 6 blan lĕ tơkeng ană. Ană adơi tơkeng hmâo rơbeh 1 kĭ. Ană anet wai rơnăk tleh tơnap, sa čô adơi wai rơnăk. Rơkơi nao ngă bruă ataih, amĭ ama ăt nao ngă bruă, ƀu hmâo hlơi wai rơnăk. Thun anai adơi dưi hmâo 15 thun, adơi dŏ rơkơi mơ̆ng 15 thun. Ană adơi tơkeng aka djăp thun 32 hrơi kơm. Ană adơi lĕ 1 kĭ mơkrah. Ană adơi anet wai rơnăk tleh tơnap, yua ană adơi tơkeng aka djăp thun, anai Ea Jrao lĕ tleh tlan wai rơnăk, adơi rơhut huĭ biă. Bruă pơkŏ pơjing sang anŏ tañ, ƀă gem hăng tơkeng ană amăng thun aka truh đeh dăm, tơdang drơi jăn pô amĭ aka kiar đĭ djăp jum, lĕ sa amăng hơdôm phŭn tơlơi ngă pơđĭ dua wơ̆t, rơnuh wơ̆t tơdu djur rơwiăng ƀơi čơđai yŭ 5 thun. Pơđĭ rơnuh djai ƀơi alŭ čơđai yŭ 1 thun hăng yŭ 5 thun. Pơđĭ rơnuh djai mơ̆ng pô amĭ čĭ giăm truh ƀă gem amăng thun mơ̆ng 15 truh pơ 9. Tui anai Ea Jrao, bruă ngă amĭ tañ amra bưp djơ̆ lu rơhut huĭ, yua drơi jăn hơdôm adơi bơnai anai aka djăp jum yua anŭn, tơdang tơkeng ană ƀơi thun aka truh đeh dăm, amra ngă sat truh kơ pran jua mơ̆ng pô amĭ hăng ană. Truh hmâo lu bruă sat dram kơ ta lŏn čar. Bruă dŏ rơkơi bơnai aka djăp thŭn pơkă, pơjing rai hơdôm tơlơi sat dram, gah lu mta gah pô amĭ, ană anet, hăng ta lŏn čar. Hăng pô amĭ lĕ hơdôm pô amĭ anai thŭn aka djơ̆ hơdră, pioh ƀă giăm pioh tơkeng ană. Drơi jan aka djŏp jum, tơdang tơkeng hơdôm amôn anet anai, tơbiă drơi jan pô amĭ, amuñ djơ̆ hơdôm tơlơi rơwă tơdơi tơkeng. Hơdôm bruă ană anet djai, djơ̆ ƀlĕ drah tơdơi tơkeng, ăt sat truh kơ pran jua pô amĭ. Gah ană anet tơkeng aka djăp thŭn, brơi hrơi blan tơkeng, hmâo hơdôm pơƀuh mơ̆ng tơkeng aka djăp thŭn, hơdôm tơlơi ră anŭn lĕ juăt kơtang. Gah ană anet tơkeng aka djăp thŭn, ƀơi hrơi blan tơkeng hmâo hơdôm pơƀuh mơ̆ng tơkeng aka djăp thŭn, hơdôm tơlơi rơwă anŭn juăt kơtang. Bruă kơnuă pơjrao kơ ană anet ăt laih tơnap. Tơdang bưp ană anet tơkeng aka djăp thŭn, ƀơi pô amĭ tơkeng ană ƀơi thŭn čơđai. Hlâo anŭn hmâo dŏ rơkơi bơnai aka djăp thŭn pơkă, hmâo hơdôm tơdơi yua tơkeng aka djăp thŭn. Ană rŭ prŏng hmâo hơdôm tơlơi rơwă. Lu thŭn rơgao, bruă dŏ rơkơi bơnai aka djăp thŭn pơkă, hăng dŏ giăm drah kơtăk, amăng kual djuai mơnuih aset, pioh glaĭ hơdôm tơlơi hning rơngot, mơ̆ kơnơ̆ng kơ mơnuih amăng bruă kah mơ̆ng thâo. Hăng hơdôm sat dram anŭn, ăt glăk ngă gleh tơnap amăng tơlơi hơdip, amăng tơdơi anăp mơ̆ng lu rơnŭk.